Ishingiro y'izi nyigisho z'uno munsi n'intumbero yo gushira mu komine y'igihugu inzego zijejwe ibiganiro mu kazi, ivyo twita mu gifaransa les comités communaux de dialogue social. Ivyo navyo biza gushira mu ngiro umugambi wa leta wo kwegereza ubutegetsi abenegihugu. Nk'uko tubizi, amakomine ubunya afatwa nk'isoko ry'iterambere, kuko ubunya hariyo ubuzi butari buke, kandi bukaba cane cane tubizi ahari ubuzi harakunda kwaduka amatati. Rero umukuru w'igihugu ufatanije n'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi waciye ufata ibikorwa usanzwe gukora ku mwaka ushira mu gikorwa co kugira ngo iruhande y'inzego zo mu ntara zijejwe gutatura amatati haciye hajaho rero inzego z'amakomine zijejwe zo gutatura amatati. Akazi n'imigwi igizwe n'abakozi, abaserukira abakozi bahurikiye mu mashirahamwe y'abakozi, ikagirwa kandi n'abaserukira abakoresha bigenga, ikagirwa kandi n'abaserukira ibisata vya leta. Rero bazora abantu kuvuga umwe wese userukirwa n'abantu indwi. Imbere rero no kugira ngo iyo migwi izoze iraryamira amajanja aho baherereye mu komine bwa mbere, kugira ngo bashobore gukinga amatati y'akazi ntarinde gushika, ariko iyo bishitse hakaba no kuvuga hamwe bavuga mu Burundi ati amazi yarenze inkombe, bashobore rero guca bagira ico twita ubuhuza hagati y'abafitaniye amatati mu kazi, bashobore kubumvikanisha kugira ngo umutekano mu kazi ugaruke, hanyuma ibikorwa bibone kubandanya. Kuko nk'uko tubizi, ahari induru, ahari yegeregere, abantu ntibaheza ngo bakore batekaniwe. Bisabwa yuko haba hari umutekano, abantu bo bageza bakaja ku kivi bagakora kugira ngo bashobore kubiza umuntu. Izi nyigisho rero ngaha dukoranye uno munsi twakoranije amakomine 5, harimwo amakomine 3 agize igisagara ca Bujumbura, ni ukuvuga komine Ntahangwa, komine Muha na komine Mukaza. Hagaca hiyongerako n'amakomine 2, komine imwe ya Mpanda yo mu ntara ya Bubanza, n'ikomine ya Mubimbi yo mu ntara ya Bujumbura. N'aya makomine 5 rero agezweho uno munsi, kuko ni igikorwa catanguye kandi kizobandanya gushika mu makomine yose y'igihugu, aho ikomine y'igihugu yose izoba ifise umugwi w'ikomine ujejwe ivy'ibiganiro mu kazi.